Conas tá go bh chuirde fáilte isteach go leabhar-mheas agus an leabhar a bheith go bhasagaing is leabhar de dhéagóirí atá na stocha. Seo linn go Tóiceo le Iarla-mheas Bhuí. Tá pictúr sais cool ar an glúdach an sin is dóm. Agus Iarla-mheas Bhuí níl an éirt sin arolalas agam faoi ach gohfuil roinnt rudí de dhéagóirí scríofaige an Lamborghini Bhuí sin go minic me an leabhar sin feiceag daoine. Tá tréig na cúise dahan fi ceilt an chlór Amanda agus scopian eile ach an fág a chur sims ceann seo tuisgur ceannaín beag gardatá ílach beidir chuige lehanachán ar daigen. Tá sé an sin plídóir ach is scéal bra ach trútá an tolín rudí ann níl in éir sin carachtracht an mar a heáfad i leabhar de dhéagóirí ach hahann sé lom na taine agsúlas a tá roinnt rudí i réimse an Ficsean-eolaíocht a scríofaig Iarla-mheas Bhuí ach lúte rudí spéisiú a cégur fáitiú é seo im líon an 2000 in chéad leo 2000 sin. Tá an nana heicneolaíocht an, tá an Leabhar-mheas nó intileocht théirge is dóchas go tíonnta go sin níis, agus tá robot agus rudí mar sin tá sóir chóir na freisin. So is dóinnig gur bééis seo an dara leabhar sa tra ar ina bhfuil an Lamborghini Bhuí an. Ach léime písin don bhlurbe le go bhuí se blaise ar. Tá díirmid agus níomh ar an mealach go Tóiceo chun búla leis an tionsclór mór Takamoto a bhí le dúis a bhronna orthu as 8 chóir sáirló forráil a reistó. Agus dá riire i mín siad ó 8 go 8 na cabadlaí éagsúla agus tá sé an siimplí ar bhealach amháin ach tá sé 8úil ar bhealach eile agus an sé sinlumm. Agus tá sé níos fearr ná roinnt den na leabhar sin a scríú don léthar fásta nó don eolamór fásta aber tá sé mar a bheith sa scéin séar ná scan an action ar an leathnach. Inis ní intarnéir sin ferbrethe ar na charachtar ní bheith fasú leis ach lena seo a chur gomráid beidir leis an leabhar sin a bríon ó brin Ián na rún a ba inis an tanhair. Tá cin an líon cosúla seo ar bhealach amháin, tá sé garad tá sé dír ar charachtar go déagóirí iad tá 8 agus 8 éagsúla an. Ach léiríonn an leabhar sin Ián na rún chunasáis an rud seo a dhéanamh ach leis an garachtracht nó beagáín de dheol a chur ar chonámh an scéal ní chuirtar níir sin fiála. Agus déirí nach raibh an túidir a dhéir sin dhéanamh hastig gháid beidir leabharín garad a chur a fáil do chuoine le go bhhéidir sé léamh agus ráiginn ar hála rudín sin agus is Leabhar-mheas inis mar uaireanta sin go daithníonn se le líine a bhreacar léthirí iad agus défáin leabhar seo léamh agus rá tá leabhar léite go. Mar sin é seo linn go Tóiceo le Iarla-mheas Bhuí agus is ficsean-eolaíocht atá freisin go hains go mórlam agus tá techneolaíocht spéisiúil agus tá coprúd simúil sa leabhar nach bhífa in mar an áitina eile sa gaige farír. Ach sin é seo linn go Tóiceo le Iarla-mheas Bhuí Lumsa ónpaí mar acu an seo ar leabhar-mheas. Má tá leabhar a gutsa gur bhála go nníoning a bheas nó má tá bholagat nó má tá cheisnóin ru eile gur bhála go bléing aber liom é an seohíos. Is lá tá líonna chuirde